Es un parque infantil, pero está muy combinado con la naturaleza. Está muy relacionado con la naturaleza, tiene muchos espacios bonitos. Tiene al final también como un espacio que se puede utilizar para hacer celebraciones, actividades, aunque está un poquito descuidado. Pero me llamó mucho la atención porque está como muy relacionado con la naturaleza, está muy en medio de la naturaleza. Eso está en el municipio de Cotui, en la Presa de Hatillo, antes de llegar a la Presa de Hatillo.